Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu, wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah, wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarral umuri muhdatsatuha, wa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Hadirin hadirat, semeton jaringku pada ingkang kangenku karena Allah. Alhamdulillah, kalau meniki mau ita pada ngaji maraq biasa. Mudah-mudahan tangicanin ilmu i bermanfaat leq sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selawat dait salam, selawat dait salam teucapang oleq naluh Nabi nta ingkang ta pada, Nabi nta mulia, Nabi nta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jamaah rahimakumullah, kelem niki insyaallah subhanahu wa ta'ala, takhususang untuk liqa maftuh, nggih. Jadi khusus untuk terbuka pertanyaan-pertanyaan karena masih lueq peketuanan-peketuanan seputar pengajian tawah iliwat-liwat. Nah, yane genta bicara kelem niki. Nggih, laguq sebelum pemulai pada beketuan, tajawab peketuanan-ketuanan masih tertunda wah iliwat. Peketuanan wah tertunda dalam waktu iliwat. Sehingga jadi peketuanan-peketuanan niki ndaraq jadi terganjal mudah-mudahan. Ndaraq masih terpendam. Di pertama, peketuanan daiten mengenai hukum leleq tamauq hadiah. Hukum mun tabelanja, maraq gen SB ke, maraq gen Indomaret ke, ataupun imbe pin juaq, terus embeangna ita hadiah. Nggih. Karena pertanyaan masih ya pada terjawab. Jamaah rahimakumullah, araq beberapa masalah dalam peketuanan niki. Pertama, hukmul hadaya at-tarwijiyah. Hukum hadiah-hadiah ingembeng barang nono agerna laku. Nih, kalau ana ya hadiah, laku ke iya. Berbeda pendapat ulama dalam masalah niki. Di pertama, araq ngena kanggo, araq ngena yaqna kanggo. Laguq irajih atau pendapat i lebih kuat dalam masalah niki, jawazul hadaya at-tarwijiyah fi uqudil muawadat. Kanggo hukumna hadiah-hadiah Ngembeng agerna laku sai barang dalam akad jual beli. Akad jual beli. Sampai beli nene dua, nuka mau ipi hadiah ngerti sai. Araq nganggoang, araq iya. Laguq pendapat lebih kuat kanggo. Kanggo hukumnya. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, hukum hadiah agerna laku barang dagangan dengan ia dagang dengan cara ngundi. Ngundi. Laguq dengan persyaratan harus na meli dengan noni igen mau hadiah, mau na belanja, ya na mau. Maka ikhtalafa fiha ahlul ilmi al-mu'asirun. Berbeda pendapat para ulama i kontemporer, ulama i nengka, kan nengka kalau naraq nene. Berbeda pendapat ulama kontemporer. Walladzi alaihi aktsarul fatawa ma isti'malil qur'ah fi tauzi'il hadaya 'alal musytarin idza ishtarata syira. Kebanyakan ahli fatwa, jadi ulama-ulama yang berfatwa dengan cara ngundi, dengan cara ingundi, ngembang dengan hadiah. Jadi araq inganggoang, mesti araq ida nganggoang nene. Araq ida inganggoang, araq ida yaqda nganggoang. Nggih. Nah, imbe ya ida inganggoang. Ida inganggoang bedue ida syarat dalam masalah niki. Nggih. Ida inganggoang. Yaqda nganggoang mesti araq apa karena araq dalil dah mesti endah. Ya, ida inganggoang. Yaqda nganggoang nono. Yang pertama, mun dengan nono nyugulang ah pepa, terus bareh nang kumbe karena ngundi dengan syarat da nyerahang uang tertentu, jelas nene jaq bahwa nene ena kanggo haram hukumna. Mun na sarang tu ja. Laguq nene jaq, ya na sarang tu. Laguq ensaratang syaratna da meli. Syaratna da meli. Nono doang jadi syaratna. Da meli ah pepano beruq da mau undian. Jadi i pertama ngena ya na kanggo. Nggih, karena gen dalam hal nene terdapat unsur judi. Unsur judi. Nene fatwa leq Lajnah Daimah Kerajaan Saudi Arabia. Dait nene fatwa leq Syekh Ibnu Baz, Syekh Abdullah bin Mani, Syekh Masyhur Hasan Salman, mulai leq gen Suriah. Nggih. Nene ida ingena ya da kanggo. Karena ensaratan dengan harus na meli empoq na mau. Niki pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua, kanggo duka. Kanggo. Laguq dengan syarat, dengan nono na meli tujuanna ya ndereq na meta hadiah. Syaratna Ampoqna kanggo mauq nono memang na beli barang. Belanja tu misalna. Araq sabun, beli mpe, araq perkara nano. Kebutuhan mpe odol, kebutuhan mpe jajah, araq meniq beli mpe endah. Sehingga wahna cukup mauq mpe misalna 100.000 belanja. Mauq mpe kupon sai leqna. Laun mun ngundi berhak mpe mauq hadiah. Laguq ya tujuan, ya kan ndeq tujuan mpe mete kupon. Laguq memang mpe belanja. Laguq leqna lueq anu mpe belanja, mauq mpe belanja no ngetu. Mun na sampe 100, mauq nempe yang mpe kupon sai. Mun na sampe 300 mpe belanja, telu yang mpe kupon. Kembangna waren mpe itu no. Laun ia ngundina terus dengan yang mpe hadiah. Nah, dengan inganggoang nene, sebagian ulama inganggoang, kanggo hukumna duka, tapi syaratna dengan nono meli barang no, niatna ya ndereq gena meta hadiah, meta kupon. Ya, memang ada belanja, wah. Ndak usul ngambil ida kupon, ya ne laun, mun ngundi terus uraq aren pe mauq hai pe no. Pendapat nene, pendapat Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin. Pendapat Syekh Saleh Al-Utsaimin. Kanggoang daya, laguq dengan syarat ibru. Nggih. Dengan syarat, dengan nono beli barang, yaq da tujuan da untuk meta hadiah atau meta kupon. Laguq mun tujuan da meta hadiah aja berarti kan ada butuh barang nono jarina. Ya ada butuh. Atau misal sikat, butuhang dah keluarga taruh lamun ta lima atau ta empat isin bale kan empat butuhang ta sikat. Beli donggal 20, beli mpe sikat. Mauq ke ita kupon. Berarti nene tujuan pembelian adalah kupon. Meta hadiah. Mun angete modelna aja, hatta Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin, ya na kanggo duka, mana tujuan. Padahal misalna, bebeaq, na beli jajah. Jajah, maiq mulai beli, na maiq rasana siq mana yang beli jajah. Tiba-tiba araq gen dalem jajah no mauq ya kepeng. Kanggo hukum kena hadiah. Menurut Syekh Muhammad Saleh Utsaimin. Laguq mun tujuanna beli ya nono, na meta kepeng leq dalem. Pai mula jaq dah sai nggak kena, nggak lah pulung beli na sedaq-edaq. Nah, ini anak kanggo. Nah, ini anak kanggo menurut Syekh Muhammad bin Saleh Utsaimin. Anak kanggo sekarang itu. Laguq menurut Syekh bin Baz rahimahullahu taala, ya, Syekh Masyhur Hasan Salman dengan Suriah, terus Fatwa Lajnah Ad-Daimah, Komisi Fatwa dengan Saudi Arabia, sama sekali ada kanggoang kan. Nah, kanggo sarang itu dengan ingin mauq hadiah dengan syarat ngembeng harus nang kura karena no. Nang nyugulang kepeng harus na belanja. Nah, kanggo berarti nono syibh maisir duka. Serupa kanca bebotoh. Kan serupa ya. Nah, terus jamaah rahimakumullah, mun dengan nono ngembeng hadiah, ya na persyaratan na belanja biaya. Pokokna dateng misalna gen sai kolan, sai setan misalna maraq pameran ke apa. Ya na udah kayak na belanja no pokokna nambah bekah kupon, beh sang sugul larana mauq ya hadiah. Mauq ya hadiah ini ulaq syarat yang belanja. Nah, belanja kena iya pokokna na mauq, pokokna namit nomor yang itu beh yang kocokang yang mauq ya hadiah, mang hadiah leleq gen setan misalnya. Maka dalam masalah ini jamaah rahimakumullah, tulaq eloh ibru besi. Araq inganggoang, dait araq ida nganggoang, laguq lebih kuat yang ndaraq ya na ida inganggoang. Kemudian karena yang ndaraq unsur judi yang ndaraq. Yang ndaraq unsur judi datang nabi misalnya, ya kan dengan pameran. Nah, ijaq datang lah, biang pe kupon sai. Tulis aran pe nengka, temang itu ini. Sai datang tulis aran temang itu ini. Bareh atau jemaq ngocok yang itu. Aja sugularna mu hadiah. Kan ya pula belanja nono. Mu yang saratang belanja, yang saratang nyugulang kepeng itu. Jadi lebih rajah nene kanggo. Laguq mun saratang belanja, mar ibru, saratang ida belanja, yang poda mau kupon tu poda hadiah, araq inganggoang, araq eda nganggoang. Inganggoang nu saratang dait na belanja nono, ya ada berniat memang minta kupon ya, memang da belanja beli kebutuhan dah. Laguq seluna mun kati belanja ampe yang tapi kupon laun yang kocokang mun araq nasib pe bagus mau pe hadiah. Ni syaratna ya na berniat untuk meta hadiah atau meta kupon hadiah untuk betul-betul dengan nu belanja. Laguq mun niat dan untuk belanja nono memang meta hadiah, meta kupon, sehingga beli ndawah barang-barang lueq walaupun ada butuhang ya, karena lueq kamu ada kupon nu doang. Nah, nene jaq ingat tangan ya, inganggoang tu kan ada kanggoang ya, enak kanggo. Karena ini termasuk idha'atul mal itu no. Araq nyia-nyiayang duit banda. Jadi nyia-nyiayang duit banda, barang yang ada butuhang yang dong tu beli nda. Nene karena buang-buang duit banda, nyia-nyiayang duit banda. Ono enak kanggo karena larang dalam agama anta ta nyia-nyiayang duit banda. Walaupun lueq kepeng dan kanggo sia-siayang. Harus sampai ki andeng, ia berguna, bermanfaat, banyak butuhang ta. Meja membutuhang ta. Jadi ala kulli hal jamaah rahimakumullah, dalam masalah nene, ya dah sepakat para ulama tentang kanggo ataupun ya na kanggona. Laguq araq lah damit benang merah lah ngetu. Hatta ngenai kanggo no misalna. Nah, dengan podang kempiang kanggo nono dengan syarat dengan ibelanja ya ada tujuan untuk meta hadiah na ya. Betul-betul murni belanja. Laguq tiba-tiba leq na lueq pembelian dan itu, ambeang na ida hadiah atau ngembeang na ida apa karena kupon hadiah kocok, sular namu ida. Laguq yang dari tujuan itu belanja. Tujuannya memang beli kebutuhan dah. Ya, munasar inget ya, menurut sebagian ulama hukumna kanggo. Hukumna kanggo. Wallahu a'lam. Nah, laguq mun dengan ni datang lalu belanja nono, misalna syaratna harusna berdaftar nyugulang kepeng misalna pada 2.000 ke 5.000, behia no leq nambitang ya hadiah, ini ya jelas, ini ya. Yang ada khilaf, nah, nene mengenai, nene anak kanggo, nene adalah maisir. Nene bebotoh, itu judi. Nggih, pada leq sara kupon-kupon di lainan niki. Misal jalan sehat harus bebayar hak lagu apa pendaftaran nah. Sehingga nono leq ngumpulang jari hadiah misalnya. Maisir ya menang tu. Judi jari nah. Atau misalnya neng karuana kumbi kesarana ni batur i perlombaan kecial apa ngetu no. Perlombaan nilai no, perlombaan bubut. Mun misalna nambitin leq dengan diberi-beri milu nono padan seleyu misalna, beja i menang ya leq ya nono ngembeang apa karena ngembeang hadiah leleq kepeng diburu, berarti nene judi. Judi terselubung no ya nakang misalna. Judi ya. Laguq permasalahan teh kelem nene ya. Jawab pertanyaan iten. Karah kali dengan na belanja. Nah, tu, laguq leleq belanja nda nono ngembeang ida hadiah. Nah, tu, ngembeang ida hadiah, ngembeang ida kupon. Misal syaratna ada belanja kanggo kia tu ya. Lueq ngena ya na kanggo, laguq araq besiq ngena kanggo dengan bersyarat. Dengan bersyarat memang tujuan da belanja. Ya ndereq da pegar meta hadiah. Nah, tu. Soalnya mun dengan meta hadiah, jaq da kaena perlu sing belina doang. Enggal-enggal lah kotak apa pegar nah, dus belina. Padahal ya na butuh. Laguq tujuanna meta hadiah no. Ini ya na kena, salah jari nanti. Ini kena dengan guang. Wallahu a'lam. Ngerti pe nene ke jelo? Hah? Sebulan tak jawaban dari tian. Nah, jadi istilahnya lah secara waqi'na. Maraq SB, kat guru, mun pe belanja 100, wan temang naran pemu pe kupon sai, oh, hadon. Laun dalam waktu tertentu, ngundina ya terus. Ngundina ya terus. Sugul har, mun sugul har, pe araq umrah biang ne pendah. Araq montor biang ne pendah ngetu. Kanggo ke hukumna nene. Yang jadi permasalahan. Nggih. Nah, sebagian ulama ngenai na kanggo. Nggih. Kena kanggo duka. Karena nene no nyedang apa karena no, nyedang niat-niat dengan dibelanja no duka. Terus nene araq syibh atau penyerupaan kanca bebotoh duka. Ya, menurut sebagian ulama. Laguq sebagian no ngena kanggo ene kumbe-kumbe. Laguq bersyarat, syaratna no apa karena no? Syaratna da belanja nono memang tutu-tutu da belanja. Ya da berniat meta hadiah sehingga mbe jaq perlu nda belinda. Mbe jaq perlu nda belinda. Tiba-tiba harus nabi ada hadiah ene kumbe-kumbe. Menurut pendapat yang kedua. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan pengerti ini. Kemudian berikutnya mengenai masalah pertanyaan wahyu liwat sebelum ta apa karena no. Tapi yang apa beketuan malek. Hukum tangadu emas dait perak ngenalin giginta. Mari mangkin ngadu melobok gigi atau mungkin ngadu mbe karena nah jadi lapis gigi sehingga giginta nah jadi gigi emas jarina. Kan gigi lapis leq emas nah, atau leq perak. Nah, kumbe hukumna nono. Jadi masalah nene jamaah rahimakumullah, mun kira-kira dengan ilapis giginda nono leq emas ataupun ngadu perak, terutama emas nene, bau gena lapis giginda dok lainan leq emas. Maka lainan leq emas no da kadu lebih utama. Lainan leq emas no da kadu lebih utama. Laguq mun mbutuhang misalna emas, harusna emas. Misalna, karena giginda nene sakit. Mun lapis leq besi misalna no, tetep na mambu, tetep na seda giginda. Akhirna kemudian tukang gigi, ya ahli no narukat, pemeling ita gigi pejerak ya seda jaa, ya na kumbe-kumbe, ya na mambu, ya na rani tama ulet apa aja, harus emas lapisna. Nuka ngetu tukang gigi atau dokter gigi. Maka mun ngetu modelna aja, kanggo hukumna. Kanggo hukumna kumbe-kumbe. Karena ini dibutuhkan leq nengerenin. Karena terjadi zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, araq dengan polong ideng dah. Polong ideng dah. Kena dalam milu perang kan, terperang ideng ta kena, telingan ta kena. Polong ja ideng dah, maka suruh ideng genti ia, ideng dai polong nono ngadu perak. Pinang dai ideng maraq perak. Beda ngadu ideng maraq perak ngetu no. Jadi ideng da kalau ni tokol tu kan perak nene teleketang ngetu no. Kumbe kena be mambu terus. Mambu ideng da. Be anak-anakan ya. Beruq surung genti ngadu emas terus. Pinang lagi dengan leq emas genti ini. Wana ngadu emas ni ya, ya na kumbe-kumbe terus. Ya na bilaq mambu ya na. Ini kan sahabat nih sama Nabi. Jadi hadis nene jadi apa kan? Jadi dalil bahwa mun memang nam butuhang darurat emas nono da kadu nganu giginda. Yang pokna ini sehat, yang pokna ini kena leq penyakit misalna, kanggo hukumna. Kanggo hukumna. Laguq mun yaq nam butuhang maraq nono jaa, nggih. Yaq nam butuhang maraq nono jaa, maka i lebih utama, dait lebih afdal, dait lebih berhati-hati, yaq da ngadu emas. Nene gendengan mama. Mun ida nina jaq kanggo. Tapi nina jaq kanggo, ngadu gigi emas. Betul. Laguq mun dari mama jaq mun da butuhang ya jaq. Yang pok nenek sehat gigi nda nuka dokter misalna dokter gigi, kanggo da kadu ya. Laguq mun yaq na karena nono jaq yang dalam butuhang tu jaq, maka i lebih utama yaq da ngadu emas, karena emas nono enak kanggo dan mama ngadu ya. Kecuali mat ibu darurat, sangat enam butuhang. Iya, ini jawaban leleq pertanyaan pe iten. Oke, jadi mun dengan nina jaq karena perhiasan dengan nina no kanggo, hatta untuk perhiasan gigi ndak kanggo mun dengan nina. Ite ine mame nene jaq mun yaq na darurat memang dibutuhkan ya na kanggo. Contoh ya na kanggo. Termasuk doni mangkin i ngawatin gigi nah. I ngawatin gigi. Nah. Mun dengan inaq kanggo bekadu emas perak. Mun ite mame nene jaq ya na bau kadu emas. Kecuali memang butuhan ya na bau. Misalnya ngadu ilainan, seda gigi mpe. Maka mun butuhang tu jaq beruq na kanggo dengan mame. Wallahu a'lam. Dalilna tentang pengharaman emas dengan mame kan bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat Imam An-Nasa'i. Nabi ta bebasa, "Innallaha azza wa jalla ahalla li inathi ummati al-harir wadz-dzahab wa harramahu ala dzukuriha." Setetunda Allah Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla halalang da untuk dengan nina-nina leleq gen umatku, halal gen nida ngadu sutra dait emas. Laguq haram gen dengan imame. Nah, haram aku. Untuk juaq sutra. Mun jamaq-jamaq yang gede tasihat ngadu sutra ya na kanggo dari mame. Na kanggo. Laguq mun butuhang karena sakit misalnya. De, mbe karena no. Beq kebong-kebong awak da nene mun da ngadu kelambi ngeti no jaq beq kedeket ya na mele sehat awak da beq kumbe karena na beq kena penyakit kulit. Laguq mun da ngadu sutra jaq ya na kumbe-kumbe. Nyakan di sakit no tu. Kanggo hukumna. Kanggo hukumna karena jadan beroat ya na ngaran. Ya na kumbe-kumbe. Laguq mun da sehat jaq malik ya na kanggo. Gitu. Yang nani sakit, dakaq dai mame nong tu. Mun da ngadu kelambi biasa jaq misalnya bueq. Bueq kelokap doang ane penyakit dan penyakit kulit dan yaran. Namun da ngadu soal genit yang dulu doang da ngadak, mun da ngadu sutra jaq dulu genitan tu. Ucat na selalu da kanggo hukum. Jadi sutra leq emas di imame nono, ya na kanggo kecuali dalam keadaan beruq. Nggih. Dalam keadaan darurat beruq no. Laguq mun dengan nina jaq hukumna kanggo. Darurat ataupun ya ada darurat. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ni pertanyaan liwat ni boleh terjawab, nggih. Ya, nengka terus nah wadi waktu mpe untuk beketuan jadi pengajian te mangkin. Araq beketuan. Siq, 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 Pak, nggih. Siq, siq, molah kita nyaca. Menabung. Ya, misalkan kan kalau di rumah kan rawan. Nah. Nabung di bank. Kita tidak minta tapi nabung. Nah, akan dapat dari persentase dengan. Atau juga dapat kupon, dapat hadiah lah, hadiah apa itu. Kita juga nabung hadiah. Tapi lebihnya itu persentase dia kan orang kan punya nabung. Persentasenya itu kita nabung lima, misalkan kerja kan atau di apa kan, misalkan di kalau yang itu kan boleh. Kita biarkan di bank. Iya, artinya ada persentasenya kan, tabungan, ya. Jadi mengenai masalah tabungan ngen bank. Masalah tabungan ngen bank, karena sebenarnya bank ini kan identik leq riba. Riba. Cuman bank nono kadang membutuhang ta iya. Pertama kebutuhan untuk penyimpanan karena gen bale nono misalnya rawan merangkat pe. Maka mun dalam kondisi darurat maraq nono, jadi sebagian ulama kanggoang dah. Kanggo hukumna. Nggih. Dalam keadaan dibutuhkan darurat maraq nono. Mun betul umbale ya lueq dah ngadeg ya. Atau jadi anaman misalnya. Mun ngen bank jaq jadi kan beri pengaman itu no. Jadi dalam kondisi maraq nene, jadi sebagian ulama kanggoang dah ya. Kanggo hukumna karena darurah. Nah, yang kedua, mun misalnya bale mpe aman. Besi berarti kan ndaraq darurahna, maka ya na kanggo jarina. Karena entulung piang gawe salah. Nene pertama. Kemudian yang kedua, mengenai kebutuhan gen bank nono besi yang derek kan kadu na kadu ya untuk ngeriba doang. Araq besi sebagian usahana ya halal kaduna besi endah. Araq. Dait kebutuhan tan derek nyimpen doang besi endah. Araq kebutuhan lain. Misalnya transfer. Ya. Bilang wulan bebeaq telu misalnya mena sekolah jauh. Pasti butuh hepe andeng bank tu transfer, ngirimang ya anu, mungkin ya, ya pe aku me karena, ya pe butuhang ya. Nah, dalam kondisi maraq nono, berarti seukuran butuh dan nono, nong kanggoang jadinya. Untuk kadang ngadu jasa nah kan, ngadu jasa untuk mentransfer. Tentu soal pengadu lainan hampir ana mungkin. Sekat nang aja pengadu apa karena no. Mahal menyulitkan pengadu Western Union pun kadang-kadang sekat besi nan ulaq ya ketu di ambar bank aja langsung ka pembayaran besi endah ngetu maraq usahakan pembayaran lu bank. Untuk tujuan maraq nono seukuran perlu entah jadi termasuk dalam keadaan darurat. Nah, jadi laguq mun yaq tabutuhang ya leq masalah-masalah maraq nene, tabutuhang aja ya. Sebagusnya ya. Sebagusnya ya main butuhang. Padahal misalnya batur membagiang apa karena bantuan oleh pemerintah, kan harus lewat bank nang aja. Harus lewat bank, harus nambah duit rekening bank. Memang itu ini mau. Cuma aturan. Jadi seukur kebutuhan dan nono ya harus kita bank. Untuk kebutuhan atau untuk ya untuk kebutuhan yang baru, baik kebutuhan pengamanan ataupun kebutuhan untuk transaksi. Nah, mengenai masalah bunga, nah, bunga tetap riba karena riba kan ngeriba ya. Tetap bunga nah, hukumnya haram. Enak kanggo. Oke. Enak kanggo. Jari bareh mun misalnya belum tono araq kepeng piaman 100 juta. Mun dalam setahun kira-kira pira yang nita bunga, Pak? Mau itah juta? Mau itah juta? Lebih pira? 4 jutaan. Karena tangga manang itu niki. Misalnya tangga manang balik ya, ya naman. Paling ngadeq doang leq dengan ngetu. Jadi ngoloq daya gen bank dengan tujuan ya minta bunga. Laguq tiba-tiba ternyata itu no araq bungana ngoloq na takumbe kianene. Nah, bunga nono makin dari bunga nene sebetulnya jaring kupadane kan barang termasuk barang enak kena. Termasuk hadiah leq bank nono termasuk barang enak bersih. Gitu, karena hasil riba. Maka para ulama, sebagian para ulama berfatwa untuk masalah nene, ya kena kadu ya leq dengan gawe salah. Hasil bunga nono tu ka apakah? Bau nambait ngetu, bau nambait laguq ya pekaduang ya kecuali untuk kepentingan umum. Araq misal, entah minaq langan ke, entah minaq dengan WC ke, entah minaq dengan saluran air ke, kadung anu iya no kan merigi bagus saluran air kan. Ya, hal-hal yang umum itu. Iya, nabi jekat ya. Nabi jekat ya. Harus bersih dari halal. Jekat. Nabi jadi jekat. Jadi nono dengan bengkek juga apakah? Dengan bengkek iya ke takaken iya anak kena masalah bunga. Mun dalam keadaan darurat lalu bau ya. Darurat lalu. Ndak araq ketimbang anak mati dengan darurat anak kaken dan anu. Kanggo. Gitu. Jadi ngerti apa ini ya, Pak? Hah? Jadi hukum bunganya ini, nah ini barang yang haram. Jadi sesuai dengan kaedah para ulama, kitab-kitab fikih klasik leleq, misalnya kitab fikih Al-Umm Imam Syafi'i, atau kitab Muwatta Imam Malik, atau kitab Fatawa Imam Ahmad, mazhab Imam Ahmad. Kemudian kan mazhab Hanafi misalnya. Jadi fatwa para ulama mazhab ilae nong tu. Mun nambait halapuqna nono leq fatwa anda, tangkat sinkronang leq hadis-hadis Nabi kan pasti turut dan nong tu. Ternyata hukum bunga nene riba enak kanggo. Nene saya harus perhatian ya. Laguq, nah, inene ingena hukum riba i berpegang teguh nganti ian ulama-ulama iaraq gen Hijaz. Gen Hijaz, termasuk sebagian ulama gen Syam bisi endah, maraq Syria ke, gen Libanon iaraq ataupun gen Yordan, terus Saudi Arabia. Ingat tiq mele nurut, mbe jaq memang iye leq Nabi. Haram bungan ini. Nah, laguq kemudian, yang pun lueq dengan misi nganggoang ya. Ternyata araq, termasuk fatwa ngorayang. Nah, ini inganggoang ya no. Inganggoang ya no. Araq besi. Araq besi laguq ni sampai na jauh leleq kat Quran dan kat Nabi ni. Mbe ya fatwa leq Mesir. Mesir nganggoang juga. Yang nganggoang ya. Kan, nene leleq apa karena leleq itu waktu ka kabagah ngetu, kolan pusat para ulama iluiq no. Laguq mun insaf leq Mesir anak nganggoang ya. Laguq nene leq sampai maraq ita no majelis ulama na atau Darul Ifta kan Mesir no, inengka no juga nganggoang na. Laguq mun ulama mufti atau Darul Ifta Mesir ilaeq no ja, enak nganggoang ya, enak nganggoang ja. Laguq dan dengan apa karena no? Dengan perubahan zaman, wah tergoda gili harta, ada tuang no ja. Jadi fatwa leleq Darul Ifta Mesir nganggoang na. Masalah bunga riba. Nganggoang na ya. Laguq mun fatwa leleq gen apa karena Hijaz, leq Mekah, Madinah, ilaeq sampai nengga ulama ndaraq berubah no ja. Ya haram, haram. Ya nak nentu regaq na jaq fatwa. Mun barang haram, haram. Gitu. Ya puakan dia paling ngapek dalam masalah fatwa. Mun te mele meta rida sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq fatwa Lajnah Daimah. Ya ngarnin komisi fatwa itu. Lajnah Daimah. Tetep sampai nengka. Jadi para ulama-ulama kan Lajnah Daimah nono maraq misal Syekh Abdullah Al-Ghadian. Arenda. Ite leq ketuane Syekh bin Baz. Terus araq Saleh Al-Luhaidan, Saleh Al-Fauzan, mangkin Syekh Saleh Fauzan. Nono termasuk wah tiang ikut pengajian di Masjidil Haram leq. Nah, tetep ikut pengajian dah. Ulama-ulama beleq ni. Jadi, no dengan memang jaga nagati kan tu. Masalah ya tak kanggo main-main dalam masalah halal dan haram. Ya ni. Laguq ini kan Mesir ni ja, Darul Ifta nan ilaeq yang haramang na, tiba-tiba nengka ja berubah. Dia berubah yang itu. Jadi makanya ini bahaya ni ja. Bahaya gati. Laguq aran ya, jadi manusia nu mun ya na girang belajar agama ja namanya bejaq molah. Bejaq molah petana itu. Bejaq molah petana. Yuk, jangankan dalam masalah ni. Dalam masalah tauhid, misalnya, ya, termasuk ya, itu ketua Darul Ifta na ngaranna Syekh Ali Jumaah. Dia kan YouTube bisa ngurus bahasa Arab, tetep ikutin yang ngerti-ngerti tertantang ngerti ini. Apa tu kata Ali Jumaah? Ketuanin. Mun gen ulama gen Mekah, Madinah, ketuanin ni dah kanggo ki, dah berlaku gen pebalo, pebalo. Kakak pitulung kita kanggo ki. Lah syirik no kan. Tanya kanggo jelas ilmu tauhid. Yang ketuanin kan batuan dah kanggo ki tadukan, eh Husen, eh Husen, madat, madat ya Husen, eh Husen, tulung aku Husen. Sayyidina Husen kan mati wah. Laguq madat, madat ya Husen. Ni kan dengan Syiah sebenarnya ni. Bantu ita Husen, bantu ita Husen. Kanggo ita keturukatang nono, ketuanin ni. Si Ali Jumaah. Jadi mufti Mesir. Kanggo nu kasih. Nah, ini kan patuan santri berbahaya. Sampai masalah tauhid syirik no jadi hampir rianang nagati kan itu. Ya ini turut nalik dengan. Yang turut nalik dengan. Itu tetap mengikuti yang apa karena dalam apa ceramah-ceramah bahasa Arab yang tuang tadi ini kena ini kena. Oh, ternyata ini leq nah timbul dengan ngangguang-ngangguang syirik no. Jadi masalah berat laguq ni. Ya, bahkan perlu kita belajar. Akan ini jaq mun apa karena no. Ini jaq yang penamarannya sugul ni nak kanggo perorangan harus memang apa karena hakim. Hakim anu yang apa atas kat nanu sugul ke ya laguq memang dalam bahaya besar ya. Bisa-bisa sugul tu. Soal syirik nang kangguang jadinya. Dalam bahaya besar. Ini maknanya perlu kita belajar tauhid nang itu. Leleq tauhid na doang pergi tak ternyata ngerti cocok. Walaupun masalah riba, masalah kepeng, mulai santer leq na menggiurkan masalah tauhid na doang tungkat. Tungkat dah. Ya, iyalah nini terus maraq mufti Mesir, maraq Syekh Ali Jumaah nene. Yang terus ngagung-agungang nah ini ngangguang-ngangguangan ini maraq ya pokoknya seduga hampir ya na berhati-hati di sekolah Mesir. Nah, no, yang terkecoh sini. Ini termasuk ya pokoknya lelem bait fatwa kebolehan apa maraq Ustaz Abdul Samad no yang bina jadi dalil. Syekh Ali Jum'ah yang jadi dalil. Oh, kan bahaya kan. Perlu tebelajar tauhid nama tu nak kena-kena kan. Soalnya kita milu bahaya, bahaya misalnya berfatwa salah taman neraka, temilu taman neraka, waliyadzubillah. Berat dah. Berat masalahnya ini. Nggih. Wallahu a'lam. Ya, jadi mun nang tu, mun ndak mau misalnya leq Gembang, enggak nak jual kadu untuk kepentingan umum. Dia mana selamat? Enggak nak. Jual untuk kepentingan umum. Selamat lah. Ya kita kenali apa nah karena leq bahaya nah. Karena mah hasilnya nih hasil dari riba. Hasil dari riba. Urusan ibu-ibu araq beketuan. Kalau berlanjutan bapak-bapak, araq beketuan ibu-ibu. Laguq araq tang hadiah no, jaq kepeng maculek doang kita. Sangat menggiurkan ini. Ya, perlu kita belajar imiki kena dan imiki salah. Tunaq kan. Tunaq kan leq tenunang masalah tunaq nah, no, ya kena kalut dengan kafir nyerang kaum muslimin. Behu pete puang ya kepeng nene misalnya sai dengan bunga 4 juta. Munah pulu kaum muslimin 40 juta. Terus ia nambait kadu untuk kepentingan umum kaum muslimin, ia laun kaduna beli senjata dengan kafir untuk nyerang kaum muslimin. Nah, ini jadi masalah. Ya pada empat orang para ulama i santai berhati-hati kanggo nambait laguq untuk kepentingan umum. Untuk kepentingan umum, untuk kepentingan pribadi ya bilang pipinaq jadi apa-apa karena apalagi kadu haji apa ya, masya Allah. Ya. Kumbe. Pe kadu nganu anak yatim. Mun pe kadu ngadu anak yatim, nah bersih besi. Ya, anak leleq kan ngerti nah. Nah bersih besi. Laguq untuk kepentingan umum misalnya araq, misalnya beduit apa karena no panti asuhan misalnya niki. Itu no butuhang nagati genam pinang WC misalnya, sekedar jadi WC. Ya kena pinaq jadi due kena kaken apa jadi mana jadi WC. Kanggo ke mun kan masalah nene mun tentu butuhang untuk kepentingan umum nene kan. Nene jadi nam pinang leleq no bau ya. Laguq mun kadu beliang ya beras, beliang no ya mun nama mesti apa darurat, dar santai darurat ya ya. Mun ya ndaraq gati, ndaraq kepeng itu ndaraq, itu ndaraq. Ndaraq biang ya biak ne beliang ada ne mar kelaparan ya, beru nah. Ini. Laguq mun masih araq langan nilai nah halal ya, ya PKD kena undang anak yatim. Yatim. Kecuali untuk kepentingan-kepentingan maraq beru nah umum. Ya aku nanti ngono ya. Allahu a'lam. Ndaraq ida malik ini ibu-ibu. Pijul terus. Ahli Pak Ustaz, kan kebiasaan dah pada lomba Pak Ustaz. Lomba maraq acara maulid Pak Ustaz. Terus lagu dah pada kepeng dengan masyarakat Pak Ustaz. Ya, kalau nak beli hadiah, untuk hukumnya Pak Ustaz. Dah kadu, pokoknya perlombaan ini mun dengan imilu berlomba, ya anak ulaq nyugulang kepeng, kayak antama judi jadi nah. Ha, ya nanti termasuk judi. Nah, terus perlombaan nun dari perlombaan salah. Kan ngapal Quran. Akhirnya leq sumbernya nih, araq dengan nyumbang leq nene. Awak dah nganu yan untuk nambah ngapal Quran nih, maju ke ya ngapal Quran. Atau leleq meke beru leleq masyarakat berbeng. Laguq yang nyugulang biar terus perlombaan kena iganggu. Ya, anak kumbi-kumbi. Kecuali mun perlombaan nono, perlombaan bedangdut misalnya, nah kanggo nih. Nah kanggo nih. Perlombaan bermusik, perlombaan main catur. Apa kendah no? Oh, sejenisnya maraq menyanyi, berkaraoke, kita ngerenin apa ini aja berarti anak kanggo nah. Anak kanggo karena ini barang no ya anak kena. Tinju termasuk ya anak kanggo ha. Ini memudaratkan tinju atau belanjakan. Jadi anak-anak pada termasuk perisian ini apa? Anak kena hadiah jadi. Karena mudaratkan nawak. Kecuali mun dengan perlombaan nono, misalnya perlombaan untuk persiapan jihad. Ya, persiapan jihad, cuman memanah, nunggang kuda, ya, melempar leq jauh, ya, kanggo, ya, kumbe-kumbe. Jadi nono ya, jadi mun apa karena non perlombaan leq embe pun misalnya halal leq sumber nang itu, terus masyarakat mesti entoang dan tak kadu untuk lomba yang bebeaq, embe ya amanah nang tu ya kanggo kan. Laguq masyarakat nono amanah dan ini ku serahang lo masjid pekadu ngombeang anak yatim duka misalnya. Atau pekadu miaqang masjid tanono beliang ya pipa atau miaqang WC. Laguq ya ndeq nambah pekadu untuk perlombaan berarti ita jadi panitia no khianat jadi nama nang tu. Dari ya lelek nah, dari ya tujuan apa karena tujuan penyumbang yang kadunta. Berarti ada pengkhianatan menang tu. Ya anak kanggo. Anak kanggo menang tu. Wallahu a'lam. Masih ada pertanyaan? Anu, mengenai obat alternatif itu kan, ini kan Pengobatan alternatif. Iya, kan ini memang ada lebih, tapi ini, anu, teman bilang, paling cepat pakai ini, gitu. Padahal itu kan haram. Contoh lah itu pakai, Padahal itu haram. Ya, pakai cepat katanya, pakai brem yang pahit itu katanya. Ada yang gitu. Nah, ini kan tak boleh nih. Tapi, ya, ini termasuk kan ada penyimpangan. Ya, nak kanggo jadi. Ya, kalau kami kan apa, ada obat Cina yang kita tidak tahu, misalkan. Obat Cina kan tidak tahu. Tidak tahu apa kena piaq. Tapi kalau ada obat menunjukkan, ya, bagaimana? Pokoknya mun petuang ya leleq haram ja, berarti anak kanggo. Mun bahan leleq haram, anak kanggo. Laguq mun ya petuang ya imma iya halal, leleq rumput-rumputan, ataupun ya atau petuang ya masih ini ada berhusnudzan tentang kanggona. Nah, kan ini lepuna, kena lepuna tuang tapi sini obat-obat ini itu. Dah husnudzan yang itu kan, karena kita ini muslim, syarat pengawas pengobatan mesti ada, araq gen balai apa, POM MUI nung itu. Jadi ya husnudzan lah. Ngetu. Laguq embe tuang yang memang leleq barang haram ja. Ya nakang. Ya nakang. Tuang leleq barang haram. Ya nakang. Apalagi haram nano no mengeri masalah, jangankan zatnya kan zatnya ni buruk niki. Apalagi haram nano menyangkut akidah. Kan ini mesti alternatif no kakanggo me. Lalu beno. Anggen apa karena no, anggen makem membalan tu, tu kulan tu belelagu ya becat sehat. Nah, menyangkut akidah ya nakang. Nakang kan termasuk alternatif bisi nono. Liq ngadu ya bisi. Liq ngadu ya. Pada liq dengan lalon deng imbe karena nah benalin-nalin ngetu yang ping kaduna nah. Luang balu. Ya, luang balu tu kuranjin nalin-nalin dengan lulun kayu bunut nah itu no. Nah, ini kan menyangkut masalah akidah nih. Jelas anak kanggo. Laguq apa karena no dalil nah malek ini po iya no. Nah, ini nah no, no yang dari dalil. Karena masalah ini ya ini doang. Maka marah misalnya ini kita sugi mun jual narkoba. Ini kan baik dengan sugi bisa jual narkoba, motor apa berdua nah. Laguq kanggo ke. Nah, masalahnya sih. Nah, kanggo barang haram. Nah, itulah nah ini bisa yang dari ini nah jadi dalil kan. Dari ini jadi nono barang anak kanggo. Asal ini lepun ini doang. Ini ya ini ya ini, ini ya ini mesti anak. Nah, tu. Laguq masalah kanggo gitu ya. Nah, tu. Padahal kita berdua anak. Dah kayak kita meradi si ini kita berdua anak. Awan dengan nganu nah. Nak dengan. Ini kita berdua anak, kita meradi si ini kita berdua anak. Laguq ini ki kanggo. Oi kanggo dan nikah. Yang pernah kanggo. Mun nak nikah aja ini kita berdua anak. Laguq barang anak kanggo. Laguq suka sama suka pun ita, ya suka suka sama suka no, ya nak jadi dalil, ya nak kanggo, ya nak kanggo. Ini apa tu? Suka sama suka, ben nak jadi dalil. Ini iya, ben nak jadi dalil. Ndeq dalil doang no, no. Suka sama suka ataupun ini nang tu. Reda pun ida, dekat dah reda. Nak kanggo, nak kanggo beke. Yang penting no, kanggo ya reda Allah Taala ya takadu. Nah, no buruk nak kanggo. Hak dalil nah, mun ada reda Allah Taala ya haram hukum narak dari dengan anak kanggo, ya tak kanggo ngadu ya. Ya, walaupun nah ini ndak tengah ita kiap yang gerobak. Nah, tu. Atau ini ita ngicanin Allah Taala sehat misalnya, laguq baru ngadu barang anak kanggo. Berat. Embe. Embe lebih ringan, embe hilang keimanan atau embe hilang kesehatan? Hilang kesehatan. Nah, lebih ringan. Dan ini ita sehat mesti anda ngadui obat ihalal. Oleh iman nah ilang ya, la ilaha illallah. Ya, dia jadi dengan Islam gara-gara dia melihat sehat lepuq nang kanggoang ta doang. Ini bahaya jarina, berat jarina. Nah, kanggo. Wallahu a'lam. Ya beketuan. Waktu dia beketuan ya. Dalam masalah syafaat ini, jadinya araq ditampil dengan sahabat kerja dua. Batur rizki pertama jaq tama surga, sementara sahabat lain jaq tama neraka. Nah, jadi waktu dalam surga itu mereka ngono, lah, iya, waktu kuliah doang, kan waktu gawe kebaikan. Nah, beta pilih ya, batur penono jaq, rengkat peno, mbiang sahabat baturna, ini dia tama surga. Nah, gitu. Nah, sementara yang utama ini kira-kira kan. Misal dua sahabat, isiq tama neraka, isiq tama surga. Lah, lain pun dunia lah, ya doang, aku nggak salah. Sementara dunia pagi, apakah milu kita neraka? Dia nonton. Nah, dengan kebalikan kepala punya. Kebalikan. Kebalikan. Jadi mun kebalikannya aja iya. Mun kebalikannya, misalnya araq batur depan dua dengan sahabat pak bareng sembahyang, bareng ngaji, saling bantu ini. Tiba-tiba araq ida tama neraka nih kan cerita yang tama neraka. Eraq dukun mun ta bedoe pada sahabat, mpe tanda sahabat nang mun ta tama surga. Sampai rukat, "Ya Allah, bedoe ku batur ning ngendi. Tetep na sembahyang bareng aku, ngaji bareng aku, saling bantu bareng aku. Bagusan, laguq ndaraq ite." Oh, suruh mpe ta, suruh mpe ta neraka. Kendaitan itu no. Nah, budak berlaku agar nang sugulang ni baturku bagus. Jadi batur ni tama surga. Ini nari idan tama surga, ni tama neraka nyugulang idan. Yang ngaran syafaat dengan beriman loh, batur dah pada beriman. Araq ya nono. Dalilnya sahih misalnya. Laguq mun sebaliknya aja iya, misal tabuna tama surga. Terus idan tama neraka, iya leq iya doang bareng ku leq, anu kang tu misal. Iya jaq tama surga, sakit bertobat iya wah. Ampun tama surga, mena tobat dah mungkin tama surga. Mena tobat, tobat sakit iya ini, pernah tama surga. Ida no tetep misalnya na gawe syirik doang, iya bukan tama surga, na gawe syirik. Jadi sana tobat ya, ngaji yang hidayah Allah Subhanahu wa taala, ndri ida doang pina na batur. Araq batur na bisi bagus nang tanya hari akhir hidup na tobat tama surga. Wah, na tama surga ndaraq dengan kan tulak tama neraka. Laguq mun dengan wah tama neraka aja, mun na bedoe iman, bedoe walaupun nah kedi, suatu saat pasti kan sugul ke neraka, tama dengan surga. Laguq pira ke ngoneq nano aja ya tatuang no. Kira-kira beli beci salaq tang tu. Ngoneq dengan neraka. Menang gawe syirik, ena tobat de syirik, na aja ini tama surga. Oh, berat syirik no aja. Mun syirik ja, mun syirik ja, berat. Allah Taala bahas dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha la yaghfiru ay yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Setetuna Allah Taala ia ada ampunang dosa dan sekutuang atau dosa syirik. Ya, ya nang ampunang. Artinya mun mati dengan ya na tobatang syirik nah. Dosa syirik ya nang ampunang. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Laguq Allah Taala ngampunang da dosa lainnya leq dosa syirik ja. Laguq dengan imbe jaq meleang da ngampunang kanggo wid Allah Taala. Ini ada kemungkinan namun senian syirik ja. Mungkin sakit pacu ida laguq ampun leqnya kan di hidup atau mungkin budaya dan ajari, nak ajari dan laguq ampun Allah Taala. Ini doang. Ya sebab nampak damu ampunan atau budaya sahabat, sahabat dalam laguq anda ampun Allah Subhanahu wa taala kepada bagus. Ini doang. Mun dosa selain syirik. Mun dosa syirik, mun yaq tatobatang yang nganti tamate masih doang ida menyekutuang Allah. Nene no ya nang ampunang ya. Soalnya kurang ajar, kurang ajar bareng beli. Allah kan kurang ajar mun syirik. No, no, no. Ah, berat. An syirik nyepuangkan dakwah andeng tauhid untuk melenyapkan syirik nene harus na gencar, harus na jelas-jelas. Nah, tu sebut-sebut nene. Syirik, syirik. Ah, berat nene. Bangga na doang, nanti nak ngaji. Hah? Ya memang pegawaian ni jadi ya takanggo apa karena no? Ya nak kena akidah ta mun tangena bahwa barang nene nganti sial. Ya taruh misalna, taruh misalna nene. Sorban nini sok pekadu ya sorban nganti sial nini. Yang kena tatayur. Tatayur ni syirik duka Nabi ente. At-tiyaratu syirkun. Mun ya pekadu nini ya, ya pindah akan selamat. Nene akidah syirik. Jadi kenampi ya yang ape sial nene. Padahal kesialan, keselamatan, dari keselamatan udah datang leq pen Allah. Allah. Eta kanggo marane nanti sial kan tu. Atau jelo. Mun jelo nini pe tau, jaq jelo sial. Ya pe gen molah nini ya nene akidah syirik. Waduh. Wah. Sang neneq-neneq dah, iling lueq jona ya. Mun peminaq kolan petokol ngadu lelon, ngadu kayu nangka. Neneq gen nganti pe penyakit, gen pe sakit. Nah, ini akidah takhayul, nah, akidah dari iya, nah. Tatayur. Tatayur. Akidah tatayur, nah, kanggo. Mitos, ini, ha. Nah, kanggo jadi akidah. Ya? Kuat ya, Mami? Iya, ngerti, ngerti, Babu. Jadi, ini masalah, nak. Nini jaq kan ya ndereq anu, nini jaq ndereq apa karena no, ya ndereq membawa kepada ngaran sial kenangku no. Mun pekadu nene jamaq-jamaq, sial lepe, biang nepe sial, ne tatayur. Aku mun anu pe nini jaq, iya. Mun pe ngadu apa karena, mun pe memantok ngadu kayu biasa kan mati ular. Mun gerenggeng ya becat iya mati. Wah, coba nak leq batur mujarab. Ya, ndereq ngernin tatayur no ya. Yang kenana apa karena no? Termasuk sunnatullah. Sunnatullah bahwa barang nene mun pekadu yang ngete jaq wah tiba lewat tajribah, lewat percobaan ni kan lueq nyoba ya. Mun pekadu yang nene jaq memang mandi kan nene. Ular misalnya becat mati mun gerenggeng ya. Mun pada besi misalnya apa karena no? Mun pe bakat, ne pekadu, gadang apa karena no kan? Bebele, pe pak-pak ngetu. Jadi anu ya apa karena no? Becat na tai sedara na ripet yang malek. Wah, coba na leq batur, berarti nono yang kenana sebab kauni leq nangarenin. Sebab kauni, artinya sebab kauni hukum alam. Wah, pina ada Allah Taala zat nono memang untuk obat nene ngete ya. Nene mun takadu ngete ya, nene jadi anu ya, ya, mah pengobatan ya, yang kenana sebab kauni leq nangarenin. Sebab kauni. Sebab nene araq dua, araq sebab kauni, araq sebab syar'i. Mun sebab kauni nono hukum alam nama araq basantan. Hukum alam. Wah pina memang kalau kan dengan ingaduyan wah cobaan wah berkali-kali berarti mbembe pekaduyan nene memang ngetum pina oleh Allah Subhanahu wa taala. Maraq parasetamol sampai sakit ulu, araq isin parasetamolnya turun panas pe. Nene karena sebab kauni. Kanggo, nene jaq memang muka, mula pinaan dari Allah Taala, Allah Taala jadi sebab. Ya tasalah nganu ya. Yang kedua sebab no sebab syar'i. Arti sebab syar'i nono. Mun secara percobaan, secara ilmu pengetahuan, dah kadang ngadu laboratorium apa tu, ya nah ini nyambung. Nah ini lagu engkang goang leq syariat, araq dalilna. Misalnya, kisah sahabat, araq dengan kiki leq ular. Akhirnya membaca yang Fatihah. Dia membaca yang Fatihah, langsung yang maraq bengan ngetu, hilang sakitna. Sehingga dengan sahabat imbaca yang ida Fatihah nono pun hilang penyakit bisa nular no tu, ngembeng ada upaq bembeq sai. Nah, darani ngakennya masih sampai beketu Allah Nabi Rasulullah. Payu masalah pegawean dan nene engkang goang leq Nabi Muhammad. Nene jadi dalil bahwa nene ngerenin sebab syar'i, nene ngerenin. Karena mun secara penelitian ilmiah, ya namanya kenaitan. Laguq secara syariat engkang goang. Yang jadi sebab syar'i. Jadi araq sebab kauni, araq sebab syar'i. Laguq mun idua nene antara nderi ian niki, pepeta secara kauni misalnya. Ndaraq. Kumi-kumi sana bemeta iya misalnya, mun pe sakit, Enggak ana watnan ini pembertu. Tek, oh nene nyapan nepe. Sehat wah nyapan. Pokok secara laboratorium misalnya ahli kesehatan ndaraq apa.